Allinchapusus kachunkupichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Loren Lee nisqata imarayku suscriptor Damaris mañarimun chay kanalman uj takiyta chayta uyarikusun chayman hina ichapis qankuna riqsinkichis chay kanalta ichapis mana chayman hina qhalqarimuychis chaskista noqa ñawrinaypi tukuy ñawrinqanku. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy les traigo el canal de Loren Lee a petición de la suscriptora Damaris, pero quería comentar algo. La canción que ella me pidió es subtitulaba Tusuykusun. He buscado en su canal de Loren Lee, no he encontrado la única canción, y entre otras que ya he reaccionado a la otra canción en quechua, la otra canción que encontré en quechua es de Balicha, que yo he puesto el título de Tusuykusun y esta es la canción que me salió. No sé si es esta o si no es esta, que me envíe el link de la canción para que puedas reaccionarlo, porque ya he buscado mucho, no lo he encontrado. Pero lo voy a reaccionar esta canción porque es en quechua para por lo menos complacerla y que se entere de que mediante este vídeo que quería complacer su sugerencia, ¿no? Y también decirles que Loren Lee pues hace sus vídeos con una voz peculiar como la cantante virtual de Japón, que es Hatsune Miku, o Miku, algo por ahí, no me acuerdo, es una cantante holográfica, como se puede decir, o cantante virtual, en la cual su voz es muy peculiar, no sé si ustedes conocen, y anteriormente les había comentado también. Pero bueno, sin más que decir, ya saben lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes todo lo que sepan con respecto a Loren Lee. Con respecto a la canción, comenten en la caja de comentarios. Qankuna llaqtamasis uyarispa qhawarispa chayman hina chaskista apachimuychis, noqa qhawarisaq chaskisniykichis qillqamusqaykichis chanta. Kunan qallarina qhaway. Balicha huayño cusqueño en ritmo cumbia, ahora sí. Balicha chay de veras maypiraq taki. Balicha chay de veras maypiraq taki. Cusco uraykunapi chay de veras maytataq suwashan. Cusco uraykunapi chay de veras maytataq suwashan. La canción se trata de una muchacha balicha. Ustedes han leído en la parte superior de esta la traducción del quechua. También decir que es muy diferente el quechua cusqueño del quechua boliviano y también dentro de Bolivia hay diferentes, hay variantes, como se puede decir, como en Cusco y en parte de Perú y de otras partes de los quechua hablantes, se puede decir, de entre Argentina, Chile, Ecuador y Colombia y todo eso, hay variantes. Habla de amor, se puede decir, porque es la forma de cómo conquistar a un chico, ¿no? Que dice, ¿qué estás haciendo ahí abajo en el Cusco, ¿no? Con el muchacho y tal. Es una canción muy bonita que ustedes lo entenderán ahí. No es necesario que las traduzca, simplemente decir que es de un poco de ligoteo, nada más, ¿no? Noqa nini llaqtamas qankuna yachankichis ima nispachus takirimun, ma astawan niymanchu qankuna yachankichisña chantapis ñawrinsankichicha imaynatachus qillqarimunku chay kay videopi chay patapi. Kunan uyarinallapuña. Cuscoman chayaruspani chay de veras imataq suwarqa. Cuscoman chayaruspani chay de veras imataq suwarqa. Sabantaqa wasipi chay de veras sarata kutarqa. Cusco uraykunapi chay de veras maytataq suwashan. bonita la canción, aparte de eso el ritmo y la vocecita a mí me gusta mucho. Yo creo que a muchos de los jóvenes que les gusta este tipo, más que todo a escuchar la Hatsune Miku, no me acuerdo cómo se llama exactamente la artista esta holográfico virtual, como se puede decir, que tiene esta voz así más o menos similar, que canta igual, pero en japonés. Pero en este caso, a mí esta voz que lo han puesto a estas canciones, a los jóvenes les debe gustar, a mí me gusta. Y como ustedes ven, sigue el ritmo de entre el chico y la chica y que hace moler el maíz. Y son historias de amor, nada más, no hay otra cosa más. Lo que a mí me gusta es que el quechua esté todavía viva, eso me gusta mucho. Alguna ya está más matado y el sanquiches, se hina k'achituta takirimun, imaynatachus kay ja, suyu Japonpi uj takiy runa tiyan mana noqanchis hinachu runachu. Uj k'anchaypis kanman hina runa hina chay takirin, chay sutikun Hatsune Miku nisqachu, mana yuyarinichu sumaqta, chay hina sumaq takirin, killantataq takimun kay Loren Lee takichimun kay videopi nisuma, imaynatachus takimun rimamun chay takiyta. Chantapis qankuna uyarishankichis imaynatachus warmi chay waynawan sumaq chaypi lisuriakushanku, chanta sarata aqhaswananpaq tukuy ima, chay cosa pacha. Imaynatachus ñawpa runas munakuq kanku kikinta, kunan uyarina. ¿Cuántos no habrán sido conquistados debajo del Cusco? Ay, las mujeres lisuras le han hecho por ahí, ¿no? Coquetear, ¿no? Cautivarles a los hombres con sus bellezas. La mayoría de las mujeres eso hacen, también los hombres, no, no creo, no, no solamente las mujeres, también los hombres. Es muy importante eso, ¿no? A la hora de amar. Imatachus warqankupis Cusco urapi ari, chay hina imillas, a ver, qhalinchas. Lloqallas qhepasnin puririnku warmispata, k'acha sumaq warmis kararqanku ñawpaq. Chayman hina kay takiypis sumaq noqaman uyarikuqtiyqa nini t'ukurini chayraykus nimusaykichis chayta. Kunan uyarinallapuni. Bueno, algo de amor y costumbres de la cultura quechua, ¿no? Así para que ustedes lo escuchen muy bien, les voy a dejar el link de Loren Lee para que ustedes vayan a su canal y disfruten de las canciones que tiene ahí en su canal. Espero que comenten, se suscriben, den like y compartan con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando también a Loren Lee, que tiene muy bonitas canciones en su canal. Pueden ir a visitar. Noqani llaqtamas kay uyarikunchis imaynatachus ñawpaqa runa masinchis kay sipas kaspa sipas warmi waynas munakuq kanku imatachus imaynatachus llank'aq kanku sarawan imaynatachus chay muchaq kanku chay sarata chayta ña nimunku kay takiypi. Chantapis nini saqesaj kay link kay canal Lorenlinmanta qankuna rinaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, munani nispa qomunaykichispaj, qhelqarimunaykichis chaskita hina apachinaykichispaj, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni, chayman hinata qankuna qhawarimuychis canalninta chay chhika sumaj videos karishan. Kunan kay kamalla allin pachi waj video kama.